stick by me, I look down in my little skater. Sarahi, Haka, Sintis, Tacos, Tays, and Kimi, I let's go back to the corner, have a while of paradise. With me, no way, get my sign, I can leave the right disguise. When some la said, I'm dead, I'm in the sale, ma, on la, I get the same as I can sing, you stop, I be like a whole. Laila maistin edes torlaulat tuntevat viin.
muidugi nende paljude tantsupaaride hulgast sellele kõige kiiremale on olemas see Audi, mille pässi isiklikult kätte palun selle laua ette nüüd tulla. Tantsupaar, palun, jah. Teeme aplausi meile ka. Aplaus. Paljude hulgast teie esimesed, kes eeldseid sette päss, tuleb nüüd siia lava ette ja auhinnaks on meie ansambli direktori Alari Piispina, mehine, higine, käriks. Ja ta on veel seal. Tema on siin muide iganädalane külaline, tal on siin kõik tuttav, sest ta viimis siin kõikide ansamblite koosseisus ausatöödes. Pärast tänast jätame ta ka siia. Et ta aitab küll, kui talle siin nii väga meeldib, olgu siis sa võib võrke puhastada. Ja saab midagi teha kasulikult, ta siin rannas midagi tal ikka, pärast panete poisi siin midagi tegema. Nokid seda, jah. Ja. Nüüd. Ja. Propseda. Kui saaks oli justus vetsa propse laadima, siis oleks allergia. Oleks võinud päris ligi.